Pamiarsa, pamungkahan pariwisata majeng wisatawan asing kasanggra becik olih krama ring Desa Wanagiri, Selemadeg, Tabanan. Tur sane prasida nyokong Desa Wanagiri pinaka desa wisata panglimbak woh-wohan. Desa Wanagiri daweg tanggal 27 Maret warsane lintang sampun nglaksanayang isolasi mandiri salami 14 rahina antuk nglatih tur ngajahin krama anutin sima dresta anyar salami pandemi COVID-19. Ring galah inucap, krama kapatutang ngangge masker, ngwangsuh tangan miwah nyaga jarak. Krama Desa Wanagiri akehan maswagina dados petani, janten nenten banget ngrasayang wesanan pandemi COVID-19 puniki. Para jana irika taler akeh sane mawali tur nglimbakang pertanian ring desa. Ngenenin indik pamungkahan majeng wisatawan asing tanggal 14 Oktober, paiketan dane nyanggra becik pangrencana inucap. Napi malih Desa Wanagiri sampun katetapang dados desa wisata antuk ceciren salak gula. Tios punika taler kalimbakang duren miwah manggis. Pelonggaran untuk pariwisata mulai tanggal 14 ini saya menyambut baik sekali karena Desa Wanagiri itu sejatinya dari tahun 2018 sudah mendapatkan sertifikat desa wisata. Di Neko Sake yang tergabung dalam lima desa itu, Desa Wanagiri ikonnya adalah salak. Karena salak gula yang ada di Wanagiri ini, terutama di kawasan bagian utara, sangat bagus perkembangannya dan mutu dari kualitas buah salak itu sendiri sudah menembus pasar ekspor sebenarnya, gitu. Karena artinya kita perlu mempersiapkan produksi yang lebih banyak sehingga tidak tersendat-sendat ketika kebutuhan ekspor itu tetap rutin yang dikirim selama sebulan sekali. Dan daerah selatan Wanagiri ini adalah cocoknya adalah buah manggis dan durian. Nyanggra pamungkahan majeng wisatawan asing, krama kaaptiang mangdane nenten ngluputang protokol kesehatan 6M, pola hidup sehat bebas COVID-19, inggih punika ngangge masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun tubuh, tur anutin samian pawarah indik COVID-19. Indrawan, Bali TV.